hands to myself. Secadora, tenazas. Daña mucho el cabello, ¿verdad? Yo necesito más que un acondicionador. Mucho más. Nuevo acondicionador diario 3-Minute Miracle de Pantene. Penetra en tu cabello para reparar hasta 3 meses de daño en solo 3 minutos. Tu cabello más suave y brillante, de adentro hacia afuera. Cámbiate a Pantene. Y notarás la diferencia. Pantene es mucho más que un acondicionador. Este par nunca se aburre. ¿Qué hicieron con la basura, sopentos? Construimos una casa. ¡Refresco de burbujas explosivas! ¡Fuego en el hoyo! Disfruta de locuras, diversión y mucha creatividad con Bob Esponja. De lunes a viernes en su nuevo horario. 1 de la tarde, por el 5. Gobierno de la República. Esta no es una prueba. Este es su sistema de transmisiones de emergencia anunciando el inicio de la depuración anual, sancionada por el gobierno. Se autoriza el uso de armas de clase 4 e inferiores durante la depuración. Se restringen las armas de otra clase. A los funcionarios gubernamentales de rango 10 se les otorga inmunidad y no deben ser agredidos. Al sonar la sirena, todo y cualquier delito, incluido el asesinato, será legal durante 12 horas continuas. Los servicios policiales, de bomberos y médicos de emergencia no estarán disponibles hasta mañana a las 7 a.m., al concluir la depuración. Benditos sean los nuevos padres de la patria y nuestro país, una nación renacida. Que Dios esté con ustedes. Formar parte de este relajo. Estoy listo. Por eso ahora te encontrarás con un chavito buena onda. Está bien, padricísimo, Rondamón, gracias. Una esponja muy amigable. Sabes que te odio, ¿verdad? Sí, unos participantes locos por ganar. Y 3 amigos muy divertidos. Chicos, no olviden que somos amigos. Todo en Sin Control, un espacio creado especialmente para tu vibración. Forma parte de él a partir de este lunes en su nuevo horario por el 5.